DPR tingkat 2. Mungkin dilihatin di layar biar ngerti semua. DPR Kabupaten. Ya. Terima kasih atas waktunya kepada kami untuk bisa menyampaikan unek-unek tanggapan. Nah, ini sangat berbeda sekali dengan data yang kita dapat. Saya juga kemarin hadir di Kecamatan Depok. Alhamdulillah saya juga merekam, ya. Dari data yang ada di situ bahwa perolehan suara yang ada di partai berapa itu 250 ya, data kita 483, buku ditulis. Terus di situ perolehan suara yang pertama, nomor urut pertama di situ 159, di data kita 298. Nomor urut 2 di situ 67, di kita 91. Nomor urut 3 di situ tertulis 80, di sini 118 punya kita. Yang nomor 4 137, yang di kita 281. Terus nomor 5 ini yang sangat signifikan juga 728, di situ kita datanya 1658. Jadi totalnya yang ada di DA ini 1421, sedangkan data kita 2929. Jadi selisih suara kita yang lenyap 1508, 1508. Monggo mungkin menjadi perhatiannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dari Partai Persatuan Indonesia, tapi dari awal Partai Persatuan